Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 16 tarík januwari 2023, Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor, duniyar lidar ókkol nakamiyab ódde héçe dóijjot mor Rohingya rifuji ókkol. Israeli cyber security intelligence kompanittu sistem kinné Bormaiya. Rohingya kempot bekaroni ham ódde hín bon ón saá hoór Bangladecór Home Ministrye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattu asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Gelde januwarir 8 tarík 185 Rohingya ókkol loi bot ekkán Indonesiar Acet foóñiccé, zere bot híyan Bangladecór Cox's Bazar kempottú neile hoók hafta dóijjot báiccé de híyan zana giyél. Gelde bosór November lóti héndilla aró tinnán Rohingyar bot ekkán ekkí dóijjot sófor gorí Acet foóñiccé, zere dóijjot 20 zon Rohingya mori giyé bóli UNHCR e hoóil. Acet lokal masdori ókkole hámica insaniyot dahái dóijjot báiccé de Rohingya ókkolore basai loi kulot ané de híyan dahá za. Gelde hoók bosór lóti doin fuk Eciyar dec ókkole Rohingya mamalat nozor rakí kessú hoói no fare fán gorí ham gorér, zere arek dhákottu hókumotor ham am maincé gorí rifuji ókkolore sáat der de híyan dahá zar. Dec bidecór insani hókor dhai ókkole ASEAN dec ókkolore Rohingya mamalat diyan dibálla hoór, zere hás gorí endilla thaimot Rohingya ókkolore dóijjottú basai loin saá bóli hoór. Rohingya ókkol Bormar Arkanottú jenosaid bordac gorí no fari arekkán decót sahara loito za, zere ehón hás gorí Rohingya ókkol Bangladecót rifuji zindigi bordac gorí no fari endilla dóijjor hótar rastat lamer de híyan dahá zar. Bangladecór hókumote dhoór mon dahái Rohingya ókkolore sahara dile yó rifuji ókkole Bangladecót honó thiañ hamaibár mouka de fonár mouka no far, zínolla Rohingya ókkol Malaysiar dhíla decót zaibálla saá de asé. Gelde 2015 duniyat Rohingya ókkol loi dóijjot mosola cúru óil, ar héñtte hókumot ókkole adom cúdoror hílaf karwai gorí baade dóijjot hom Rohingya ókkol dahá gile yó ehón abar bec Rohingya ókkol dóijjot lamer de híyan dahá zar. UNHCR or andaza mozin gelde 2022ot 1920 zon Rohingya ókkol dóijjor hótar rastat laimmé, zentú 119 zon Rohingya ókkol mori zai, 180 zon loi Rohingyar bot ekkán aijjó tuwai no fadde asé. Botot Rohingya ókkolor hálot bicí hóraf, zere dóijjottú basi aiccé de Rohingya ókkolor hotá mozin dóijjot hítarattú honó hána fani sára bicí lamba thaim fán táa foijjé bóli hoiyé. Gelde hoók bosórot hodún ASEAN dec ókkol Rohingyare dóijjottú basai loibó bóli hoilé yó asolot héndilla hókumote honó karwai no gorér, zere hókumot ókkol Rohingya ókkolore hána fani di uzan abar dóijjor híkka théli de de híyan dahá za. Insani hókor dhai ókkole hókumot ókkolor Bali Process hoó rifuji ókkolor adom cúdor rukíbar organization banaiyé de híbar uore sual tulér, zere Bali Process e rifuji ókkolor hefazotolla ham goitté nakamiyab óiye bóli hoór. Israeli kompani Cognite Bormat internetor intelligence sistem uggúa boaibálla zalem militarittu kontrek faiyé, zere kompani híbe Borma telecommunication networkot Israeli sistem boaibo bóli NGO Justice for Myanmar e hoiyé de híyan zana giyé. USA de EU ye Borma zalem militari uore hátiyaror pabondi ókkol dile yó Israele foila hátiyar ókkol Borma zalem militarire besa jari rakkíl, zere Rohingya ókkolor uore jenosaid ói baade yó Israele Bormare hátiyar dil de asé. Gelde 2018 dec bidec adde midiya sabo zoriya Israele Bormare hátiyar besa bon gorí dil de híyan dahá gil. Habos ókkol faiyé de hín mozin Bormar zalem militariye decór bekkún telecommunication networkot Israeli sistem ibá boaibálla sar, zere sistem ibá boaile zalem militariye decór bekkún maincór zugazugor uore nozor rakít faribó de híyan zana zar. Sistem ibá duniyar bicí dec ókkole boaiyé de asé, hás gorí zorurotor thaimot fulic adde security force ókkole sistem ibá estemal goré de híyan dahá za. Surha habos mozin Israeli kompani Cognite gelde December 2020t Bormar hókumotor Myanmar Post and Telecommunicationot sistem ibá boaibálla kontrek fail, zere híyar ek mac baade zalem militariye Bormat pawar hári loil de asé. Israeli sistem híba gelde Jun 2021or bútore boaibar hotá accíl, lekin híba aijjó boaiyé né híyanor babote zana no za de asé. Bormar hókumotor manúic loi Reuters e hotá hoiyé de héçe Bormaye sistem híba test gorí saiyé bóli zanaiyé. Gelde November 2020t Bormat elekcon óil de híya Aung San Suu Kyi ye bicí vot ókkol loi elekcon zittil, lekin zalem militariye elekconot fraud óiye hoi decór pawar hári loiyé, ar Suu Kyi adde aró siyasotdan ókkolore gereftar goijjil de asé. Insani hókor dhai ókkolor dabi mozin zalem militariye pawar hári loiyé lóti 2000or uore am manúic ókkol mari félai, 16,000or uore maincóre gereftar goijjé, ar sair zon siyasi activist ókkolore fáñci di mari félaiye bóli hoór. US State Departmentor hotá mozin Bormar zalem militariye decót pawar hári loibar age lóti democracy supporter ókkolor uore nozor rakér, ar zalem militariye mobail ókkol hack goríbar technology hásil goijjé bóli hoiyé. Israeli kompani Cognite Bormar mamala yiánot honó juab no de, ar Israeli Defense Ministry ye mamala yiánot honó hotá no hoó de asé. Bangladecór Rohingya kempot manúic zine sur, dhahati, kidnapping, murder adde manúic háñza féladde hínor uore hora karwai goríbo bóli Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Khane hoiyé de híyan zana giyé. Rohingya kempot ze honó bekaroni karwai óile hínoré añára rukiyum, ar nicá fanir ham gorédde manúic zin asé hínor list añárar hátot asé bóli Ministry of Home Affairs or Standing Committee meeting Cox's Bazarot óiye de héçe Home Ministry ye boyan diyé. Komiti ibáye Rohingya mamala loi sinta, zeçé 12 lakor uore Rohingya ókkol ehón Bangladecót asé, ar hókumote dec bidecór fúañti mili mamala yián hál goríbolla sar bóli Parliamentary Standing Committee Chairman Benazir Ahmede boyan diyé. Ar híbar hotá mozin komiti ibáye borderot keéngorí nicá fani ruká foribó hín sar, ar dhoilla boilla security agency loi ham gorér bóli hoiyé. Bormar decór bútore maramari ódde híinolla Bangladecót asór ór, zere Bangladecóttu Bormar foti dhoóñr border asé buli hoiyé. Border security añára honó sár nodiyúm, zere Border Guard Bangladesh BGB, Border Guard Police BGB, Bangladesh Navy adde Coast Guard ókkol hámica toiyar asé buli hoiyé. Ar ek dhákottu gelde hailla Baluhali camp 18t CIC ye Bormar National Kala Sellongor tournament uggúa cúru goijjé, zere 10 Rohingya team cámil óiye de híyan zana giyé. IOM BDRCS adde aró NGO ókkole mili Rohingya ókkolla kélar program ibá goijjé, zere aijja semi final adde final óibar hotá asé. Endilla kéla ókkol toiyar goijjé de híyanolla Rohingya ókkol bicí kúci óiye ar cúkuriya zanaiyé de asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.